Tayta Diosman graciasta wawqikuna panikuna quni kay hatun bendición quykuwasqanmanta wawqikuna panikuna y chaynallataq rimakuykunitaq siervanchik Esther Castillo Galindotapas Tayta Dios bendicichun hatu hatunpi y chaynallataq qamkunatapas wawqikuna panikuna maypi chaypi tarikusqaykichikpi Tayta Dios saminchasunkichik sapakamata. Amén. Mañakuykusunchik Tayta Diosta. Amén. Huk takita takiykunanchikpaq. Gracias Dios Taytallay kay hatu hatun kuyakuynikimanta. Tukuy mana allinmanta waqaychaykuwasqaykikumanta Dios Taytallay. Kay almallayku salvaykusqaykimanta, kallpanchaykuwasqaykikumanta, Señor, gracias qanman kachun. Churillayki Jesucristopa sutinpi. Amén. Takiykusunchik. Cristo munanimi ñuqawan purinaykita. Cristo munanimi ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Sasachakuypi sapallay tarikuptiypas. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Waqayllapiña sapallay tarikuptiypas. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Waqayllapiña sapallay tarikuptiypas. Cristo munanim ñuqawan purinaykita. Amén. Invitaykusunchik kay kusikuyllawan hermanunchik Valentín Vargasman Tayta Diospa qillqanta ñawinchaykachiwasunchik. Primeramente, Dios Taytata rimakuykuni, chaynallata pastoranchiktapa rimakuykuni, pastora Esther Castillo, ñuqaykupas kaypi wawaykunawan, esposaywan hawkalla kachkani, chaynallata wawqipaniykunata qalayta rimakuykuni, haykam qichwa rimaqkunata, y chaynallata wawqipaniy qalaycha puntaman risunchik. Dios Taytapa palabranta qawaykusunchik, Isaías 41:9. Kayna nin Dios Taytapa palabran, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritupa sutinpi, kay pachapa patanmantaraqmi qamkunata pusamurqaykichik, karu llaqtamantaraqmi qayamuspay nirqaykichik, qamkunaqa akllakusqay serviqniymi kankichik, manam qipancharqaykichikchu, nispa. Ama manchakuychikchu, qamkunaman kachkani. Amayá hukmanyaychikchu, ñuqam Diosnikichik kani. Kallpanchaspaymi yanapasqaykichik, atiyniywan makiywanmi pusasqaykichik. Señor Jesucristo, Taytay gracias, papay, kay palabraykimanta. Amén. Amén. Ima sumaqmi kay Dios Taytapa qillqan wawqikuna paniykuna kallpanchawanchik, kusichiwanchik y chay kusikuyllawantaqya invitaykusunchik hermanunchik Agustín Quispe takiykachiwasunchik himnokunawan. Dios Taytanchik saninchasunkichu wawqipaniykuna. Y verdad chaynataq saludani sirvanchik Esthertapas, Esther Castillo. Ñuqapaqmi hatun bendición kay tuta tukawan qamkunawan Dios Taytanchikman yupaychaykuy. Kay alabanzam nin Diosnillayqa atiywanmi waqaychawan. Wawqiykuna paniykuna takiykusunchik kay alabanzata. Quizás chaypi iminariykash qawamuchkanki, kichaykuy iminariykita 93 ta. Takiykusunchik. Diosnillayqa atiywanmi waqaychawan. Urqupipas mayupipas chiri wayra qaparispan hamuptinpas makinwanmi harkaykuwan. Kuyakunin Diosnillayta, adorani Taytallayta, yupaychani salvaqniyta, wañuymanta hurquqniyta. Kay pachapi llaki. Llakiptipas waqaptipas Diosnillaymi consuelawan. Runakuna chiqniwaspan rimaptinpas payllapunim upallachin. Kuyakunin Diosniyayta, adoranin Taytayayta, yupaychanin salvaqniyta, wañuymanta urquyta. Millay hucha muyuwastin hamuptinpas Diosnillaymi vencechiwan. Iñiynillay pisi hina kariptinpas payllataqmi yapaykuwan. Kuyakunin Diosniyta, adoranin Taytayayta, yupaychanin salvaqniyta, wañuymanta urquyta. Llumpay llumpay kuyaqniymi Diosnillayqa, wiñaypaqmi uywakuwan. Huktawanmi sunqullayta quni payman, munasqayta ruranayta. Kuyakunin Diosniyayta, adoranin Taytayayta, yupaychanin salvaqniyta, Wañuymanta urquyta. Gloria a Dios. Gracias Taytanchikman kachun wawqi paniykuna y Dios le bendiga, Dios le bendiga. Amén. Ima sumaqmi kay takikuna wawqikuna paniykuna sunqumanta Tayta Diosman taki ima sumaqmi y chaynallataq testimoniowan hermananchik Santa Navarroman invitaykusaq willaykuwananchikpaq imaynam pay kawsarqa mana Tayta Dioswan kay mundopi imaynam kanan kawsachkan Tayta Dioswan. Amén. Turillaykuna, ñañallaykuna, Diosninchikpa hatun kuyakuq sutinpi saludakamuykichik. Chaynalla saludakuni Dios sirvanchik Esther Castillota. Turillaykuna, ñañallaykuna, kunanñataq willaykamusaykichik testimonioyta cortollapi. Ñuqam kani Huancavelica llaqtamanta turiykuna, ñañaykuna. Ñuqam karani wawanasqay pachamanta católico runapa churin, católico warmipa wawan. Chaymi ñuqata pusawara católico iglesiallaman. Chaypa puntanpim qunqurachiwaq. Hinaptinmi wawa kayniypi ñuqa chaynachik nispay kasukuspay arí qunquraq kani mana yachaspay. Mamayta papayta qawaspay chaynachik nispay paykuna creen chay idolollapi hinaspan chayman pusawaq. Y chayna wiñaniña wiñaniña hinaspayqa yuyayniyman chayaruni esposoywan juntakuruni. Hinaspayqa Diosninchikta pay esposoywan juntakuruspay riqsiykurani. Chaymanta Diosninchikta servikurani Huancavelica llaqtapi. Chaymantam hamurani kay Lima llaqtaman. Kay Lima llaqtapi nataq mana karachu maypipas congregakunaypaq. Hinaptinmi maskarani Diosninchik wasinta. Maypitaq kaypiqa servikusaq Diosta nispay. Y chayna kachkaspaymi dejarurani Diosninchik servikuyta. Manaña Dios Taytata yuyaranikuñachu, kutiruraniku warmi qhariña. Esposoypas tomakuykunamanña pasakuq, pelotakunamanña pasakuq. Y chayna purichkaptiykum huknin huk primon chay iglesiaman risqa Movimiento Misionero iglesiaman. Hinaspa invitaykamusqa hinaptin esposoyqa chayman pasara. Hinaptinmi chaymantaqa kutiramura esposoyqa Sumaqmi kasqa qichwamanta hakuchik ripusunchik nispan ñuqatapas rimapayawan hinaptin pasaniku chaypi verdad ñuqapas Diosninchik palabranta qichwamanta uyariykamurani. Sumaq kasqa chaymantam servikuraniku Diosninchikta warmi qhari. Chayna kachka allin servikuchkaniku Diosninchikta hinachkaptinmi saqra kutirachira esposuyta. Manaña riranachu tomakuykunamanna pasakuq. Partidokunamanna pasakuq, chaykunapina purikamuq, tomakamuq. Hinaspanqa manaña ñuqaqa Diosninchikpa wasinta rinayta munarañachu. Hinaptinmi trabajo rinankamaña a veces escaparuq kani. Diosninchikpa wasinman hinaspaymi waqaq kani. Papay, hayk'aq cambiarunki esposoyta? Imaynataq kaynaq kasaqku nispay. Wawaykunapas jovenyarun, wawaykunatapas, wawaykunapas tomakuytaña qallaykun. Hinaptin maskaq kani Diosninchikta. Taytay, imaynataq kaynaqa kanqa? Wawaykunapas ña viciomanña. Ama hina kaspay uyariykuway nispay maskarani Diosninchikta. Chaymantam chayna kachkaptiy esposoyman huk nanay chayarura, hina chaywanraqmi esposoy Diosninchikta uyarira. Chaywanraqmi Diospa wasinman chayarura. Y chaymantam kunan Diosninchikta servikuniku. Qhawani kunanqa Diosninchik milagronta wawaykunapi. Sumaqta cambiasqanta qhawani milagronkunata. Hatunmi Diosninchikqa, kuyakuqmi Taytanchikqa. Turiykuna, ñañaykuna, chhaynayá Diosninchikta servikusunchik riki. Ima hamuwaptinchikpas, sasachakuy hamuwaptinchikpas, ayuno oracionwan kallpanchakusunchik turiykuna, ñañaykuna. Chayllatam testimonioyta willaykamuykichik cortollapi turiykuna, ñañaykuna. Dios te bendiga, turillaykuna, ñañallaykuna. Amén. Ima sumaqmi kay testimoniokuna wawqikuna paniykuna chay kusikuyllawan takiykusunchik. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosnillaykim kani. Kallpanchallasayki, yanapallasayki, takyachikusayki-puni paña makipi, takyachikusayki-puni paña makipi. Amén. Ima sumaqmi kay corokuna, wawqikuna, panikuna, Tayta Diosman sunqumanta takiyqa sumaqmi, wawqikuna, panikuna. Gloria a Dios. Y chaynallataq invitaykusunchik especialwan hermanunchik Felipe López y esposampiwan takiykunqaku huk especialta Tayta Diosman. Kuna chaynallataq muchayninchik sierva Esther Castillota saldaniko, ñuqaykupas yupaychachkaniku Dios Taytanchikta kay wasiykupi, chaynallataq huk especialta takiykusaqku Dios Taytanchikpa. Amén. Dios Taytanchikmi kuyawan, payllapuniña uywawan, uqullapimi hapiwan, urmanaymanta hapiwan. Taytallaymanmi rikullapa, urallaymanmi ispaykusaq, kancha wasinpi yachakusaq, wiña wiñaypaq takikusaq. Kay pachapiqa waqaylla, kay mundupiqa llakilla, millay huchalla munduwan ñakariykunata. kasqanta. Uyariyay mamitaykuna, kancha wasinpi yachakuspa, wiña wiñaypaq takikuspa. Runa masimi kamiwan, familiaykuna wischuwan, amiguykuna kayniwan, kuyaqniykuna chiqniwan. Taytallay mamirikullaka, uyariyay mamispaykusa, kancha wasinpi yachakusa, wiña wiñaypaq takikusa. Ñawillaykuna tutay, kay cuerpollaymi sampaya, Señor nillaymi nillawan, kuska ripusun ñuqawan. Taytallay mamirikullaka, uyariyay mamispaykusa, kancha wasinpi yachakusa, wiña wiñaypaq takikusa. Amén. Ñuqawan kaykamalla wawqikuna paniykuna y ñuqanchikwan puntaman risunchik michiwaqninchik siervanchik Esther Castillo. Amén. Ñuqawanqa kaykamalla wawqikuna paniykuna. Aleluya. Diosninchikman kachun gloria. Dios taytanchikman kachun alabanza. Ñañallaykuna, turallaykuna, tukuy sunquywanmi napaykamuykichik llapallaykichikta, kay Lima llaqtapi, templonchik, iglesianchik, San Pablo, amén, waka tukuy law chayasqanchikman, amén, napaykunchiktaqmi waka Andahuaylas, Apurímac lawman, llapallan ñañanchikkunata, Huancavelica lawpi, Cusco lawpi, amén, lliw Ayacucho lawpi. Chaymantam uyarikamuchkan ñañanchikkuna, turanchikkuna, Diosninchikpaq qillqan uyarikunanpaq, amén. Sasachakuy tiempopi ñuqanchik kachkanchik, amén. Ñam presidentenchik, amén, Martín Vizcarra sutiyuq, niykamunña kunan punchaw. Hinallas siguisunchik, amén, cuarentenapi, amén. Ñam kunankama runakuna unquywan kachkanku, kay infectasqa kachkanku, kay COVID-19 nisqanpi, amén, nisqanwan yaqa, amén, iskay 20,000manta mastaraq, amén. Entonces, amén, mañakusunchik kay Perú llaqtanchikpaq, hinaspapas manam kay Perú llaqtallapichu, yachankichik qamkuna, lliw kay mundopim kachkan kay unquy, Tayta Dios yari yanapawasun. Payllam kayta yanaparuwachwan, manpipas atinchu kay arreglayta, Tayta Diosmi arreglanqa. Amén. Aleluya, kusisqam rikukuchkanchik, ñañallaykuna, aleluya, chaymi saludakunchiktaqmi, aleluya, oficialkunatapas saludanchiktaqmi, ñañallaykuna. Amén, llapallan quechua rimaqkunata, Bolivia lawpi, amén, Ecuador, Chile, Argentina, chay law, chay suyukunapim Tayta Dios, amén, uyarichichkan kay Diosninchikpa qillqanta. Manam ñuqanchikpa munasqanchik hinachu, ñañallaykuna, turillaykuna. Tayta Diospa voluntadninmi, amén, kay qillqa chayanan llaqtakunaman, llapallan sunqukunaman. Tayta Dios munachkan almakuna salvakunanta. Quizás wakinkuna manaña ni uyarikuytapas munanñachu. Wakinkuna sunqunta lliw chukruyarachin. Tayta Diosqa hinallan suyachkan. Manaraq pay kutimunan kachkaptin, payqa ñam kayllaña. Pero manam pay manam munanchu runakuna chinkananta. Amén. Chaymi kunan ñuqanchik qawaykusun Diosninchikpa qillqanta. Amén. Qawaykusun Diosninchikpa qillqanta, paypa voluntadninta, imaynam ñuqanchik kananchikmanta. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Entonces kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta. Números libropi, amén, 15 rakipi, patachi, Amén, 30. Quiero también saludar, amén, en español a todos nuestras autoridades, gloria a Dios, de la obra del Movimiento Misionero Mundial y a toda la iglesia del Perú y a todos los que nos están sintonizando, Dios les bendiga. Amén. Vamos a abrir la Biblia en Números capítulo 15, verso 30. Amén. Chaya kunanham kichaykuy Diosninchikpa qillqanta liyikusunchik. Amén. Tukuy sunqunchikwan liyikusunchik. Kunanmi, amén, aleluya, nin kay lema, iglesia, allin willakuy San Pablo, saludaykuykichik qamkunatapas. Ama manchakuychu, ñawpaqman riy, ninmi. Amén. Chaymantam ñuqanchik qawasunchik kunan. Ama manchakunanchikchu. Tayta Diospa iglesianqa allintam takyachkan Tayta Diospa makinpi. Chaymi ñuqa saludakuni, amén, hermanunchik Edgar, llapallanta kay paykunam grabarunku, amén, sumaqta testimonionkunata, takikunata, aleluya, Tayta Dios ya saminchasunkichik qamkunata, ñawpaqman riychik, amén. Dirigichkanchik, caballerokunam dirigirun yaqa iglesia, llapan caballero, damakuna, amén. Gloria al Señor, Taytanchik saminchachun llapallanta, paykunam liderkuna kay, amén, kay iglesia San Pablo iglesiapi, paykunam, amén, aleluya, yanapawanku, sumaqta, allinta Tayta Diospa glorianpaq. Amén, Tayta Dios saminchasunkichik. Entonces kunan yari liyikusunchik, qawaykusunchik, Diosninchikpa qillqanta Números libropi. Amén. Amén. 15 raki y patachi 30. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Ichaqa huk runa Israelpa miraynin kaspapas otaq huk law llaqtayuq kaspapas yachachkaspa mana allin ruwaqqa, ninmi Tayta Dios, ñuqa Tayta Diostam sarunchawachkan. Chayna runaqa llaqtanmanta chinkachisqam kanqa. Ninmi kayna kay Diosninchikpa palabran. Taytallay, Diosllay, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay, bendice kay llapallan, aleluya, runasimi rimaqkunata, kunan Taytay, qam salvay almakunata, qam rimapayay sunqunman, allinta yaykuchun sunqunman kay qillqayki, aleluya, kay sasachakuy tiempopi. Qammi ari Taytay yanapawayku, qammi ari Taytay iñiyta quwayku, hawkayayta quwayku, aleluya, kasukuyta quwayku, ñawpaqman rinaykupaq, aleluya, qampi confiakuspaykum ñawpaqman risaqku, aleluya. Gracias Taytallay, gracias, amén, aleluya, gracias tan qunchik, amén, aleluya, kaypi qawakamuchkan pastorninchik Noé Wari, amén. Tayta Dios saminchachun, pastor Noé, amén. Chaypim pay kachkan achka obrerokuna, aleluya, kay chay presbiteriopi, amén. Andahuaylas lawpi, Tayta Dios saminchasunki, siervo de Dios, amén. Paymi llaqtata kuyan, amén. Dios les bendiga, amado pastor Noé Wari, te ama el pueblo quechua y está en medio de ese pueblo quechua que también lo aman. Siga adelante levantando más obreros para este pueblo que tanto necesita. Amén. Taytanchik saminchasunkichik llapallan Andahuaylas obrerokunata llaqtata. Kusikunchik, haykam kusikunchik kay saludukunawan kusikunchikmi. Amén. Aleluya. Entonces kaypim Tayta Dios rimawachkanchik. Amén. Allin kawsakunanchikpaq, ñawpaqman rinanchikpaqmi kay qillqata ñuqanchik kasukunanchik. Tayta Diosmi nin, aleluya, mana allin ruwaqkuna, yachachkaspa mana allin ruwaqkuna, chaykunas Tayta Diospa, Tayta Diosta sarutian, Tayta Diosta millakun. Ima sasam chay, ima, aleluya, Tayta Diospa sunqun nanachiymi chay. Allinta yachachkaspa, aleluya, iglesia ukupi kachkaspa, mana allin ruwaq Tayta Dios millakun, Tayta Dios, aleluya, llakikun. Chaymi ñuqanchik Cristo riqsiqkuna, Tayta Dios kuyaqkuna, mana allinkunamanta rakikunanchik. Rakikuy mana allinkunamanta. Quizá mana qam ninki imataq mana allinkuna. Mana allinkunam taytacha mamacha tuntuy. Mana allinkunam velakuna apay, waytakuna apay, taytacha mamachaman. Biblia nin Isaías libropi, amén, salmokunapipas nin, aleluya, Biblia católica chaypi rimachkan. Chaykunaman apaqa yanqam apachkan. Imamanmi apachkan? Runapa ruwasqanman, amén, ale muñecoman ninmi. Mana ni hawaqman, mana yachaqman, rumiman hina, maderaman hina, yesoman hina, quriman hina. Amén. Pero manam Tayta Diosmanchu chay apan. Chaymi, aleluya, Tayta Dios mana munanchu chayna kanata. Chay hatun orgulloso runakunam chaynata ruwanku. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Hinaspam, aleluya, paykuna, amén, orgullonwan chaykunata tuntunku. Orgullonwan, amén, mana Tayta Diosta kuyaspa. Pero manam chaynachu kananchik, ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, amén. Chaykunaqa Tayta Diostam piñachin. Chaykunaqa, aleluya, chay llaqtapim wakin runakunata yachachin, mana allinman apan. Wakin llaqtakunapim runakuna nin, qanmi pasanayki kay fiestata, qanmi qunqurinayki kay mamachapa, taytachapa. Sichu mana qunqurinkichu, entonces wischusqaykim, mana yakuta qusqaykichu, ama rimapayaychikchu. Piñakunku. Chaytam Tayta Dios mana munanchu. Chaykuna ruwaqsi Tayta Diosta sarutian. Chaykuna ruwaqsi Tayta Diosta piñachin. Tayta Diospa makinpim ñañallaykuna, turallaykuna, kay mundo. Entiendenanchikmi ñuqanchik. Chay runakunam, aleluya, Tayta Diosta piñachin. Piñachisqanraykum Tayta Dios kunan tiempo piñasqa kachkan runakunawan, principalmente autoridadkunawan. Amén. Pero ñuqanchikqa manam, aleluya, chaykunata yachananchikchu, chaykunata qawaspa paykuna hina purinanchikchu. Ñuqanchikqa Tayta Diospa palabranman hinam kasukunanchik, kawsakunanchik. Tayta Diospa palabranman hinam ñuqanchik ñawpaqman rinanchik. Mana ñuqanchikqa hinallachu quedaruchwan, chaymi ñuqanchik kaymanta rimachkanchik llaqtakunaman. Mana ñuqanchikqa tiyaykunchikchu, puñukunchikchu, kananqa amañachik imatapas ruwasunchu, mana. Aswanmi kunan tiempo kay qillqa predicasqa kanan. Achka achkam predicachkanku ñañallaykuna, turallaykuna. Kay palabra lluqsichkan radiopi, televisionpi, tukuy lawpi palabra lluqsichkan, kay redes sociales nisqanpipas palabra lluqsiykuchkan, lluqsiykuchkan. Amén. Imapaq? Almayki salvakunaykipaq, huchaykita riqsikuspayki. Amén. Musuq kawsayman yaykunaykipaq. Willakamuchkan kay Bibliapi huk runa kasqa orgulloso runa. Amén. Qawaykuy Daniel libropi kachkan kay runa huk rey karqa Nabucodonosor sutiyuq. Amén. Chay kay Nabucodonosor runa, aleluya, karqa, gloria al Señor, huk autoridad runa, aleluya. Hinaspam pay nirqa, amén, kay liyikusun, imaynataq kay runa karqa? Kay runas karqa, aleluya, aleluya, Babilonia llaqtapi rey, chaypi hatun llaqta, sumaq llaqta, potencia llaqta kaq. Pero Tayta Dios qurqa yachayta kay Nabucodonosor runaman. Pero kay runa chaskiykun yachayta, llutanman churay yachayninta, mana allinman churan. Kusa tukuyman, hatun tukuyman, chaynam runakuna hatun tukuyman yaykuchin Tayta Dios yachay quykusqanwan. Pero mana ruwanchu Tayta Diospa munasqanman hinachu, kikinpa munasqanman hina. Chaynam karqa kay, aleluya, Babilonia lawpi rey Nabucodonosor sutiyuq. Kay Nabucodonosorsi, aleluya, qawasqa llaqtata patanman chayaruspa kay, aleluya, hinaspa, gloria al Señor, pay nisqa, amén, mayna hatunmi kay Babilonia llaqtaqa, imayna sumaqmi kay ruwasqayqa, makiywan ruwasqayqa, hatun atiyniyraykum kaykuna, amén, hinaspa ñuqa hatarichisqaymi kay ancha riqsisqa kasqaymi, alabakunaypaq, runakunam kay ruwasqayta yachaspa alabawanqa. Runakuna maskachkan alabachikuyta, Satanás hina, saqra hina. Saqraqa llutankunata ruwan, hasta qullqitapas qukun, mana allinkunata qun, pay alabananpaq. Runakuna mana yachanchu payta alabasqanta. Pero qillqaqa nin manam pitapas alabachwanchu. Ñuqanchikqa alabananchik Dios taytallanchikta. Pay sapallantam alabananchik. Amén. Runakunaqa wañuqllam. Pi kasqan, pi runa kasqanrayku kaspapas, pi kaspapas. Amén. Aleluya. Kanqa presidente, amén, umalliq runa ninku quechuapi, umalliq runa, kanqa rey, kanqa científico, kanqa, amén, hatun abogado, hatun, amén, maestro, amén, doctor, chaykunaqa runallam, chaykunaqa wañuqllam. Pero runakuna alabachikun, religionnin kaptinpas, amén, alabachikun. Yachankichikmi, riqsinkichikmi, aleluya, kunan tiempokuna achkallaña profeciakuna hamuchkan, lluqsimuchkan, qawanankupaq, yaw imatam rimachkan, Diosmanta rimachkan. Imaynam hamun, aleluya, kay, amén, profecía, huk wawa satarirun, amam lluqsinkichikchu, wañunkichikmi lluqsiqkuna, wakinkunam nin, Tayta Diosmi rimarimun, terremotos hamunqa, kayqa tukupanqaña, gloria al Señor, llutankunata, gloria al Señor, amén, rimanku. Pero manam Tayta Dios imatapas ninchu. Runakunam, aleluya, llutanta wakinkuna rimanku. Pero imanasqam llutanta rimanku, mana Tayta Diospa qillqanman hina kawsaspa. Amén. Kay runa, kay hatun rey runa, llutanpi kawsarqa, mana pay karqachu pensamientonpi Tayta Dios, aleluya, yakuta qusqanta o chay llaqta hatunchasqanta, imaynam kunan tiempokunapi, aleluya, kay ciencia lliw avanzaron Biblia nisqanpinapas, runakunapas manejayta yachan, kunanqa, amén, imaynapas ñuqanchik rimanakunchik tukuy law llaqta suyukunawan, nacionkunawan, aleluya, pero wakinkuna, amén, chaytam provechachkanku, amén, mana allinkuna ruwananpaq, pero chayqa ña qillqasqaña kachkan, kusa tukuspanku, alabachikunanpaq. Si qam yachanki imata, Tayta Diosman gloriata huy. Tayta Dios niy, Taytay, gracias, kay yachay quwasqaykimanta. Kay Nabucodonosor, aleluya, kusa tukuspa, rimayta qallaykusqa. Amén. Gloria al Señor, munaychakuyta qallaykusqa. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Hinaspansi, kayna pay nirqa, runakuna ukumanta wischusqa kaspan purun pay, amén. Kay runas rimasqa, ñuqam kayta ruwani, ñuqam kayta ruwani, ñuqam atiyniyuq kani, ñuqam yachaysapa kani, ñuqam apu kani, ñuqallam kayta ruwani nispa nirqa, chay ratullas Tayta Dios, aleluya, chinkarachisqa kay yuyayninta. Hinaspa mana kapusqachu yuyaynin. Tayta Dios chaynanmi. Amén, porque paymi quwanchik yuyayninchikta. Maymantam yuyayniyki hamun? Maymantam yachayniyki hamun? Tayta Diosmanta hamun yachayninchik. Amén. Chaymi ñuqanchik sapa punchaw ninanchik, Taytay, gracias kay yachay quwasqaykimanta, ñawpaqman rinaypaq. Aleluya, qamta hatunchanaypaq. Imatapas ñuqanchik allinta ruwasun, Tayta Diostam hatunchananchik. Tayta Diosta payllamantam hamun imapas. Imanasqataq runakuna, aleluya, fracasan? Amén. Imanasqa? Porque paykuna mana Tayta Diosta riqsikuyta munanchu. Mana Tayta Diosman gloriata quyta munanchu. Kikillan alabachikuyta munan. Chaymi kay rey Nabucodonosor kikillan hatunchakurqa, rimapakurqa, pero Tayta Dios riqsichirqa. Amén. Mana paypa imapas kasqanta. Yuyayninsi chinkarusqa. Chaymantas pay, sabes imata ruwasqa? Aleluya, mana riqsikusqachu imayna kasqanta, hinaspas pay, aleluya, animal hina hasta pastokunata mikuq, sillunpas hatu hatunta wiñarusqa, chukchanpas animal hinapuni, mana yuyayniyuq. Kaypim kachkan chay, amén, mana yuyayniyuq. Chay sentencia, verso, amén, 34, chaypim nichkan, chay sentenciawasqan tiempo cumplirukuptinmi, ñuqa Nabucodonosor alto cielota qawarirqani, hinaptinmi yuyaynin huktawan kutiramurqa. Imatataq ruwarqa kay kay Nabucodonosor rey? Chay kachkarqa makinwan, chakinwan, yaqa, amén, makinwan. Animal hina purirqa, imaynam qamkuna rikunkichik locokunata, amén. Mana umayuq hinata kachkanku basurapi. Asichkankuraq, wakinkuna Bibliatapas hapinkura. Porque imarayku? Tayta Diosta riqsichkaspa qipaman kutisqanrayku. Runakuna nin, locoyarunqam, Bibliata leesqanrayku locoyarun, ama leeychu Bibliata locoyaruwaqmi, manam. Locoyarunki mana kasukuspayki, kay Bibliamanta asikuspayki, kay Bibliata leeruspayki, chiqnikusqaykimanta, piñakusqaykimanta, Tayta Diospa contranpi hatarisqaykimanta. Amam chayna qam kanaykichu. Aleluya. Aswanmi qam yachaspaykiqa mastaraq, aleluya, leenayki, yachanayki, Tayta Diosta mañakunayki. Kay runaman quykurqa tumpachata yuyayninman. Imaynam qamtapas Tayta Dios qusunki yuyayniykita, entiendenaykipaq, altoman qawanaykipaq, pero mana qawayta munankichu. Mana riqsikuyta huchaykita munankichu, pero kay runaqa altomansi qawaykusqa. Amén. Hinaspas chay tukuy imapas, aleluya, hawanpi munaychakuq Diosta pay hatunchasqa. Chaymi ñuqa hatuncharqani, rikuykusqa pay. Para hamurqa, amén, uhu, uhu, uhurqa. Amén. Uhuy uhu karqa, cuentatapas qukuqchu. Imayna animalkuna uhuchikun, mana llantuta maskanchu, paypas hinalla uhuchikun. Pero chaymanta altoman qawaykuspa nirqa, uhu kachkasqani, Taytay yanapaykuway, imataq ñuqa animalchu kani, imataq kay viday, chaypi pay humillakusqa. Amén. Pero pitaq humillarqa? Manan kikinchu, Tayta Dios humillarqa. Wakinkuna nin, imayna Tayta Dios humillawanqa? Tayta Dios humillan hatun tukuptinchik, kusa tukuptinchik, kusa tukuptiyki. Amén. Manachu qam wanakunki huchaykimanta? Entonces Tayta Dios librem kanki. Si wanakunki, allin qampaq, allinniykipaq. Paypa makinpim runakuna, ñañallay, turallay. Paypa makinpim runakuna. Manam kikinchik, amén, nichwanchu, manam ñuqa wañusaqchu, utaq hinallam kawsasaq, mana nichwanchu. Tayta Diosmi kawsachiwanchik. Tayta Dios munaspa huk punchaw wañusunchik. Paypa makinpim kanchik. Chayta munan Tayta Dios, ñawpaqman rinanchikta, kuyakuywan purinanchikta, kasukuspa purinanchikta munan, ñañallay, turallay. Pero runakunam, amén, aleluya, orgulloso, soberbio, imaynataq quechuapi orgulloso, apu tukuq, amén. Gloria a Dios, aleluya, kusa tukuq, aleluya, kusa tukuq, hatun tukuq, aleluya. Manam chayta munanchu Tayta Dios. Hinaspa paykuna nin, ah, ñuqam, aleluya, kani fuerzayuq, ñuqapam kan, amén, aleluya, munaspaymi kayta ruwasaq, mana munaspa kayta. Arí, munaspayki ruwawaqmi. Pero imaynataq qam chay ruwaruspayki, imatam qam mana Tayta Diospa munasqanta ruwaruspa, imatam tarinki? Imaynam kunan tiempo runakuna munasqanta ruwan. Kaynasun, kaynasun, imaynam karqa? Aleluya. Tiempo, amén. Gloria al Señor. Antiguo, antiguo tiempopi. Aleluya. Pasarurqa, amén, kay diluvio. Amén. Tiempo de Noé. Chaypi runakuna huktawan kawsarimurqa. Tayta Dios oportunidadta quykurqa runakuna kawsananpaq kay pachapi, pero paykuna nirqa ruwakusunchik kunan hatun, aleluya, hatun edificiota, hatun, quechuapi kay, amén, hatun, hatun, bueno, edificiota hatun hatunta ruwarusunchik hanaq pachakama chayananchikpaq. Chaynam paykuna ruwaq, ruwaq tukunku, kaynasun, waknasun nispa. Pero Tayta Dios nirqam, imata kaykuna ruwachkan? Porque Tayta Dios hatu hatunmi. Tayta Diosninchikqa kawsanmi. Chaymantam nirqaku, rimanakurqaku Padre, Hijo, Espíritu Santo, nirqa, hakuchik ukuman, haway kaykuna ruwachkan mana allinta. Imanasqa mana allin karqa? Tayta Dios nirqa, qamkunaqa rinaykichik, kay pachatam huntanaykichik. Casarakuychik, miraychik, nispa nirqa. Pero paykunaqa munarachu chayta. Paykunaqa munarqa hatun yaqa llaqtata altuman altuman churaruyta, edificio hinata, patanman, patanman, hinaspa icha chayaruchwan. Amén. Chaymi runakuna kunan tiempopipas, icha ñuqanchikmi kanchik Dios ninku. Diosmi kanchik, kaynasun waknasun, pero mana runaqa wañuqllam, chaytam yachanayki. Runaqa wañuqllam, chaymi qam Cristota riqsirunkiña, Tayta Diospiña kawsachkanki, kallpanchakunaykim, iñinaykim hatun promesankunapi. Amam qam kanaykichu, quykusunki Tayta Dios, aleluya, yachayta, kusikuy, Tayta Diosta agradecekuy. Aleluya. Haykam amén ninkichik ñañaykuna, turaykuna. Gloria al Señor, aleluya. Chaymi Tayta Diosninchik, gloria al Señor, kichaykusunchik. Imaynam Tayta Dios, aleluya, kuyan, amén, humilde runakunata. Kichaykusunchik Diosninchikpa qillqanta kay Lucas libropi. Amén. Capítulo 18. Kaypim willakamuchkan imaynam, amén, huk runa, aleluya, karqa, amén, iskay runa, huk karqa fariseo, fariseo religioso. Riqsinkichikchu religioso runakunata? Chaykunam nin, ñuqapa religionniymi valen, ñuqapam religionniy, dueño religioso hina, amén. Hukñataq karqa publicano, huk runa. Iskayninsi rirqaku temploman, Tayta Diospa qayllanman rirqaku, iskaynin. Kay tiempopipas kanmi runakuna religionninwan orgulloso, ñuqapa religionniymi kay. Wakinkuna humillan wakin runakunata, chayta mana munanchu Taytanchik. Chaypim kaypi willakamun Lucas capítulo 18, amén, aleluya, verso 9, chaypi willakamun kay kay yachachikuyta. Diosninchikpa qillqanqa yachachikuykunallam. Kaypim nimun, amén, allinpaq hapipakuspankum runamasinkuta usuchikuqkunamanmi kay rikchanakiyta Jesús nirqa, rikchanachiyta Jesús nirqa. Achka runakuna usuchiqku, usuchiqkunata. Chaypim willakurqa, Tayta Cristonchik manam munarqachu pipas usuchinanta, pipas humillananta pitapas, ni apu kasqanwan, ni yachayninwan, nitaq religionninwan uyarichkankichu. Tayta Dios mana munanchu. Kay tiempokunapi runakuna usuchinku. Kayqa pobrem, kayqa valenchu imapaqpas. Usuchinku. Kay religionnin mana gustawanchu. Usuchinku, llakichinku runata. Pero kaypim kachan huk hatun yachachikuy. Cristo yachachirqa. Iskay runakunam Diosta mañakunanpaq temploman rirqaku. Iskay runa. Huk karqa, amén, fariseo runa. Pim karqa fariseokuna? Huk secta, amén, celoso de la religión. Paykuna leyninwan kaynam kanaman kaywaqchu kan, amén, aleluya. Pero chay publicanoñataq karqa huk llamkapakuq, amén, Roma llaqtapaq llamkapakuq. Paykuna niq, huchasapam kayqa, hawaqku llapanku. Huchasapam kayqa nispa. Chay iskaynin kachkarqaku Tayta Diospa wasinpi. Amén. Chaypim nirqa, amén, Diosninchik kikin yachachiwachkanchik. Amén. Aleluya. Iskay runakunam Diosta mañakunanpaq temploman rirqaku. Pikunam karqa? Chay publicano fariseo runa, huk publicano, hukñataq fariseo. Fariseo religioso, religionniyuq, hukninñataq karqa publicano. Amén. Servikuq runa, llamkapakuq runa. Chay iskaynin yaykururqa. Chay fariseos sayaykuspan fuerte fuertellataña mañakuq. ¿Sabes imatam niq kay religioso fariseo? Nirqa Tayta Diosta, Taytallay, graciastam quyki. Diosnilláy, graciastam quyki, nispa. Ñuqaqa manam wakin runakuna hinachu kani. Manam ñuqa suwakunichu. Nitaqmi ñuqaqa, haylla, aleluya, ni qillachu kani, nitaqpas, ni kay impuesto cobraq hinapaschu ñuqaqa kani. Imatam nichkarqa? Alli runa kasqanta. Mana huchapakunichu, amén. Nintaqmi, aleluya, iskay kutitam ayunanipas, lliw ganasqaytapas llapan diezmoytam quni, nispa. Hinaspa chay huknin impuesto ruwaqñataqsi, aleluya, Tayta Diospa qayllanpi niq, amén. Diosnilláy, kuyapayariykullaway. Huchasapam kallani, nispa. Amén. Pero huknin imatam nirqa? Ñuqaqa manam kay impuesto kay kay publicano runachu ñuqaqa, hinachu kani ñuqaqa, mana. Wakinkuna mana kay hinachu kani, kayqa kayna, kayqa kayna, kayna. Amén. Orgulloso. Kay runapas karqa orgulloso. Ñuqaqa kaynam ruwani, waknam ruwani, manam kaynachu kani. Hukninñataq rirqa, Taytallay, llakipayaykuway. Llakipayaykuway, pampachaykuway. Gloria al Señor. Amén. Huchasapam ñuqaqa kallani. Cristo nirqa, yachaychik kayta. Mayqintataq Tayta Dios chaskirqa templo ukupi? Mayqintataq uyarirqa? Fariseo runata? Manam. Clarom kaypi nichkan verso 14, chaynaqa nikichikmi kay impuesto cobraqmi huchanmanta pampachasqa karqa. Mana pampachasqachu kay kay impuesto cobraqmi huchanmanta pampachasqaña wasinta kutipurqa. Impuesto cobraq, publicano ruwaq. Imarayku? Tayta Diospa qayllanpi huchanta riqsikusqanrayku, humilde kasqanrayku. Hinataqñataq kay fariseoñataqsi mana pampachasqachu karqa. Pipas hatunchakuqqa uchuychasqam kanqa, uchuychaqkunataqmi hatunchasqa kanqa. Chayta pim ruwanqa? Tayta Dios. Manam pi runapas hatunchanmanchu pitapas. Tayta Diosmi hatunchan. Palabranmi nin, Tayta Dios hatunchaqkunam Tayta Dios hatunchan. Tayta Dios kuyaqkunam Tayta Dios, amén, paykunatapas uqarin. Chaymi palabra ñañallaykuna, turallaykuna. Tayta Diosqa mana munanchu. Amén. Ima ruwasqanchikwan kusa tukunanchikta. Aswanmi Tayta Diosta graciasta qunanchik. Kay orgullokuna kaptinmi Tayta Dios piñakun. Orgullokuna kaptinmi Tayta Dios qawawanchik. Hinaspa kikinchikta dejawanchik, a ver, imatataq ruwasun? Imaynam kay tiempopi runakuna? Manam Tayta Diosta qawayta munanchu. Manam Tayta Diosta mañakuyta munanchu. Kachkan kusa tukuynin, kusa tukuynin autoridadkunapa, gobernantekunapa. Manam paykuna kay kay Nabucodonosor rey hina qawaykunchu hanaq pachaman. Manam ninchu, Taytay, quway, imaynataq kayta, ima, ima, imaynam lluqsisaqku kay problemamanta, imatam ruwasaqku? Mana ninkuchu. Aswan paykuna takyanku, seguro hina purikunku, kaytam ruwasun. Arí, hinaspapas ninku, kayqa allinninchikpaqmi, kaynachkanchik, waknachkanchik, wakinkuna allinpaq hapinku, amén. Pero Tayta Diosmi yachan, ñañallay, turallay, imarayku kaykuna pasasqanchikta. Imata munan Diosninchik? Llapallan runakuna humillakunanta. Gloria al Señor. Chaymi ñuqanchik humillakunanchik. Porque sichu ñuqanchik chaynalla kasun, kusa tukuspa, kusa tukuspa, humillasqam kasunchik. Imaynam humillakunki? Quizás hamurusunki huk unquy. Hinaspa chay sasachakuyniykipi ninki, Taytallay, sanuyaykachiway. Imam chaykunataraq suyanki? Kunan yari niy, riqsichiway, Taytay yanapaway. Ma riqsiykichu, chiqapchu kawsanki? Ima allinraq kanman, ñañallay, turallay? Kay quechuata entiendichkaspayki, qam niwaq, Taytay, huchaparukunim. Imaynam kay rey Nabucodonosor riqsirqa, huk kay qawaykukuspa millay vidapi, humillasqa tiempopi kachkaspa riqsikurqa, imaynataq ñuqa kayna kachkani hatunchakusqayrayku. Tayta Diosmi kay obrakunataqa ruwarqa, mana ñuqachu. Riqsinanqa, chayna ñuqanchik riqsinanchik, riqsinayki Tayta Dios kawsay qususqaykita, Tayta Dios kunan kawsaypi kasqaykita. Wañukuwaqñapas karqa, manañapas qamqa kawsaspachu kawaq karqa. Tayta Dios kawsachichkasunki, Tayta Dios kuyapayachkasunki qamta, qamñataq chiqnichkanki, qamñataq mana munankichu riqsiyta, mana munankichu kay palabra uyarikuyta. Pero mana munaptiykipas Tayta Dios siempre rimapayasunki, pero wañuruptiykiqa manañam campo kanqachu huchaykimanta wanakunaykipaq. Chaymi ñuqayku predicachkaniku kay qillqata huchaykimanta qam wanakunaykipaq. Amén. Imapaq wanakunki? Allin kawsanaykipaq. Allinta kawsaspa hanaq pachaman chayanaykipaq. Allin sumaq kawsaypi kawsanaykipaq. Amén. Primera de Pedro capítulo 5, 5 nin chaypipas Tayta Diosqa hatunchakuqkunataqa imananmi uchukyachin, uchukyachin. Uchukyakuqkunata, humilde puriqkunata hatunman churan. Chaytam, chaytam ruwan ñañallay, turallay Tayta Diosninchik. Gloria al Señor. Imaynam, gloria al Señor, kay Proverbios capítulo 8, verso 13, chaypipas nin, amén, Señor Diosta manchakuyqa mana allin ruwayta chiqniymi. Amén. Si ñuqanchik Tayta Diosta manchaku, aleluya, manchakus, ima manchakuy? Respeto. Tayta Dios kuyay, Tayta Diosta alabay. Amén. Pay sapallantam ñuqanchik alabananchik, riqsinanchik. Señor Diosta manchakuyqa mana allin ruwayta chiqniymi. Wakinkunan kuyan mana allin ruwaykunata, huchakunata ruwaspapas kusikunku, kusikunku. Pero Tayta Diosqa chaykunataqa chiqninsi, manas munanchu. Chiqnisqachu kayta munanki? Amayá chayna kawsaychu. Tayta Diosqa qamta kuyasunki. Imaraykun kuyasunki Tayta Dios? Payta kuyaptiyki, mana allinkunamanta qam separakusqaykimanta. Amén. Mana allinkunamanta qam, aleluya, Tayta Dios makinpiña kachkanki, huchaykimanta wanarukunki, hinaspayki Tayta Dioswanña allin kachkanki. Pero wakinkuna mana. Hinalla paykuna mana allinta ruwachkanku, hinalla paykuna kuyachkanku mana allin ruwayta, munachkanku. Imata munanku? Warmiyuq kachkaspa huk warmita. Tayta Dios nin ama, ama sipiychikchu, runakuna sipichkan. Ama ñakarichiychikchu runa masiykichikta, hinalla ñakarichichkan. Mana munanchu Tayta Dios runa masinchikta ñakarichinata. Tayta Diosqa munan ñuqanchik, llapanchik kuyakuywan purinanchikta. Tayta Diosqa munan kusisqa kawsananchikta, ñawpaqman rinanchikta, qillqanpi, aleluya, qillqanpi ñuqanchik kawsananchikta. Gloria a Dios, aleluya. Hinaspapas nin, ñuqam hatun tukuqtaqa chiqnini. Amén. Hinallataq millay ruwaqkunatapas, llullalla rimaq rimaqkunatapas ñuqa mana munanichu. Kay tiempopi runakuna engañollapi purin. Llullapi llullakuchkan, engañachkan runa masinta, engañachkan wawankunata, engañachkan qusanta, warminta. Llulla llullallaña. Chaytaqa manam Tayta Dios kuyanchu. Chiqninsi. Chiqnisqachu kachkani nin, chiqnisqam kachkanki. Amén. Pero chayna kachkaspapas, sichu qam ninki, Taytay, manam kayna kawsayta munanichu. Ñuqa munanichu uchukyachiwanaykita, mana. Castigakunmi pay. Kuyaqninkunata ninmi, castiganmi Tayta Dios. Pim castigasunki? Tayta Dios castigasunki. Wakinkuna predicanku, manam kanchu castigo, Tayta Diosqa kuyakuyllam kuyakun. Manam. Tayta Dios castigakunmi. Amén. Chaymi castigarqa rey Nabucodonosor. Hinaspa runakuna kaypi achka castigasqa kachkanku. Amén. Aleluya. Juiciopi kachkanku. Hinaspa Tayta Dios nichkan, aleluya, imatas ruwanqaku kay runakuna. Huchanmanta riqsikunqachu icha manachu. Altoman qawanqakuchu. Mañakuwanqachu. Imatataq paykuna ruwanqa nichkanku. Qawachkan, qawachkanchik. Chaymi qamta Tayta Dios rimapayasunki allin takyanaykipaq, hinaspa huchaykimanta wanakunaykipaq, ama suwakunaykipaq, llullakunaykipaq, Tayta Dios hatunchasunaykipaq. Gloria a Dios, aleluya. Tayta Dios hatunchasunaykipaq. Taytanchik hatunmi ñañallaykuna, turallaykuna. Tayta Dios rimapayawanchik. Amén. Cristianokunaqa kachkanchik. Amén. Allin kawsachkanchik, allin takyachkanchik, Tayta Diospi hapipakuchkanchik, kusisqa purichkanchik, sasachakuypi imaña hamuptinpas kusisqa, confianzawan kachkanchik ñuqanchik. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Aleluya. Pero wakinri Ichaqa wakinkunaqa mana, llakisqam kachkanku. Wakinkunaqa purichkanku, aleluya, huchampi. Huchampim purichkanku. Amañam huchaykipi puriyñachu. Amaña chayna kawsayñachu. Tayta Diospa makinpi churakuy. Qaway imaynam pasakusqanta kay mundokuna, imayna pasakusqanta. Imayna hawa ñawiykiwan rikuchkanki. Hinalla runakuna orgullonwan, kusa tukuyninwan mana imatapas tarinqachu. Si qam humillakunki Tayta Diospa qayllanpi, entonces qam tarinki Tayta Diospa gracianta. Paymi, aleluya, kuyasunki, paymi hatunchasunki. Gloria a Dios, aleluya. Entonces, ñañallay, turallay, mañaykukusaq qampaq. Imaynayá vidayki kachkan. Amén. Kay tiempo, sasachakuy tiempopi kachkanchik ñuqanchik. Amén. Aislamiento social. Rikuchkanchik televisionkunapi wañuylla, wañuylla, llakilla, llakilla runakunapi. Amén. Imarayku chay? Kusa tukuq runakuna kasqanrayku. Huchasapa runakuna kasqanrayku, mana Tayta Diospa qellqan uyarikuy kasqanrayku. Ichaqa Tayta Dios munan paykunapaq mañakunanchikta, paykuna llakipayananchikta. Chaynaña kachkaptinpas Tayta Dios manaraq munanchu tukupachiyta. Historiapi nichkan, amén, kay Bibliapi, historia universal, chaykunapi willakamuchkan, imaynam runakuna ancha castigasqa karqa huchanrayku. Aleluya. Huchanraykum karqa ancha castigasqa. Amén. Pero huchanchikmanta wanakuptinchikqa Tayta Dios llakipayawasunmi. Llakipayasunkim Tayta Dios. Mañakuy Tayta Diosta kunan, ni chay maypi kasqaykipi ni, Taytay Diosllay, kayqaya viday ni, arí, ma ñuqa chiqnirqayki, taytachawan mamachawan purispaymi ñuqa chiqnirqayki qamta, Bibliatapas chiqnirqani, ignorante kaspay, llakipayaykuway, imataq viday kanqa wañuruptiy, imataq viday kanqa qam Taytay, aleluya, chiqniwaptiyki, maymantaq risaq, pitaq ñuqata kuyawanqa, ni Taytallay riqsikuykim, hatun Diosmi kanki, yanapaykuway, entiendechiway qillqaykita, aleluya, aleluya, Taytay, Papallay, hatun Dios, mastaraq entiendechiway, mastaraq yanapaway, quizás orgulloy kachkanraq, amén, kay sunquypi, urquy chay mana allinta, cambiay sunquyta, cambiay vidayta, qamllam cambianki, manam kanchu huk, Taytay cambiay, papallay, cambiay sunqunta, yanapay, aleluya, llapallan runakunata, wischuy llapa supay, llapa mana allinta, Taytallay, Diosllay, riqsichiy hatun Dios kasqaykita, kuyapayakuq kasqaykita. Chaymi Taytay rimachichkanki kay qillqaykita tukuy lawpi Taytay, llapallan idiomakunapi, kay quechuapipas Taytay rimachiwachkanki llakipayakuyniykiwan. Ñuqamantaqa manapas rimaymanchu, pero qammi Taytay rimachiwanki, qammi Taytay mañachiwanki Taytay huchasapa runakunapaq alliyninpaq. Palabraykipim nin, Taytay, mana munankichu hukllapas chinkananta, mana runakuna yachanchu, Taytallay, manam paykuna entiendenchu. Aleluya. Kay sumaq salvacionmanta manam paykuna entiendenchu, Taytallay, hanaq pacha kasqanmanta, ni kay millay rawra pachaq infierno kasqantapas, Taytay entiendichiy, Taytallay yachachiy, yachachiy runakunata, llakipayay runakunata, Taytallay, llakipayay, qaway Taytay imayna runakuna wañuchkanku, imayna Taytay orgullunwan Taytay infiernoman chayachkanku. Llapa ateo runa, religioso runa, taytay. Aleluya. Humillakuchkaniku ñuqayku chay runakunapa favorninpi. Aleluya. Salvay almakunata. Salvay almakunata, taytallay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Gracias, taytay. Gracias, papallay. Amén y amén. Gracias, Jesús. Amén. Gracias tan qunchik taytanchikman. Aleluya. Aleluya. Kaypi hayakamuchkanku, saludakamuchkanku. Gloria al Señor. Aleluya. Quechuapi uyarikamuqkunapas. Amén. Aleluya. Kusikunchikmi. Kay qillqa llaqtakunaman chayachkan. Runa masinchikkunaman, llaqta masinchikkunaman, ayllunchikkunaman. Amén. Aleluya. Kaypim hayakamunku, bueno, saludakamunku. Amén. Tawan pastorninchik Nuevo Andahuaylas lawmanta, kachkan llapallan quechua ayllukuna, amén. Kachkan Soledad Carvajal ayllunwan, Lourdes Carvajal ayllunwan, Reina Pérez ayllunwan, Tomás Alarcón llapallan ayllunwan, Diosninchik saminchachun, Celia Yachi, amén, familia Payarco ayllunkunawan, aleluya, Tomasa, María Sánchez ayllunkunawanpas, Ismael ayllun, Ismael Orejón ayllunkunawan Tayta Dios saminchachun, Juliana Gamarra Apurímac, Tambo Bamba chaylaw llaqtamanta Tayta Dios saminchachun, aleluya, llapallan kay, aleluya, qhari warmikuna hayakamusqanta, amén. Juan Frank, Tayta Dios, aleluya, lliw ayllunwan, Roxana Milagros, amén. Berta Escobar, Berta Escobar, Tayta Dios saminchasunki, aylluykiwan, Tayta Dios uqarisunki, amén. Salvanqa aylluykita, Regina Astupillo, René Flores, ayllunwan lliwri uyarikamuchkanku llapallan, amén. Tayta Dios saminchachun, amén. Ñañanchik, aleluya, Nadiesca Arango, Tayta Dios saminchasunki, amén. Tayta Dios ninchik saminchasunki, allinta. Florencia Bernaola, Florencia Bernaola Tapahuasco. Amén. Maymanta uyarikamuchkan Florencia Bernaola, Tayta Dios saminchachun. Amén. Aleluya. May llaqtamantas pay. Amén. Hayamuwachkanchik Tayta Dios saminchachun llapallan aylluntapas. Felicita Waywa Sánchez, Pichari, Bray. Amén. También Chusmi Huamanga Yacucho, familia Galindo, amén. Llapallan familia Galindo, Tayta Dios saminchachun, llapallan kay llapan ayllukunata, Cecilia Mulato aylluntin, Sonia López llapallan aylluntin, Tayta Dios saminchawasun, llapallan quechua rimaqkunata, Angélica Conde, paypas uyarikamuchkan, Tayta Dios saminchachun, Anthony Huiza, amén, amén. Payqa kachkan llapallan familia Paulina Huiza, Tayta Dios saminchasunki, ñañallay Paulina, amén. Ima kusikuni llapallan kay hayakamuqkunata, sullka Kuti Denis, Raúl Flores Rojas, llapallan aylluntin Raida, Aucatoma, Jorge llapallan aylluntin Jorge Escobar, Rebeca Jara, aleluya, Tayta Dios saminchachun llapallanta, hinaspapas kaypi, amén, amén. Rebeca Utani Maucalle, amén, Andahuayla llaqtamanta. Tayta Dios saminchasunkichik, ñañallaykuna, turallaykuna, amén. Qatikusunchik Cristonchikta, ñawpaqman risunchik, payqa manam ñuqanchikta saqiwasunchu. Payqa ñuqanchikwanmi kachkan, kawsachkanmi, Diosninchik llaqtantam payqa cuidachkan, llaqtanta, llaqtanwanmi purichkan sapa punchaw. Qillqanqa nin, ama manchakuychu, sapa punchawmi qamkunawan kachkani. Amén. Así que Taytanchikman kachun gloria, hinaspapas Dios Taytanchik saminchasunkichik llapallaykichikta. Amén. Huk abrazo llapaykichikpaq, kuyaykichikmi ñañallaykuna, turallaykuna, mañapuwaychik ñuqapaq kay qillqa hinalla willakunaypaq. Amén. Hinalla ñawpaqman risun llapallanchik, kay qillqata apasunchik ayllunchikkunaman. Cristonchik kutimunqaña. Amén y amén.